¿Sabías que enseñándole el casa le das un lugar seguro siempre que lo necesite? Hazlo así. Con un premio en cada mano, guíalo para que se coloque entre medio de tus dos piernas. Cuando llegue a la posición, le sentamos. Practica este paso varias veces hasta que el movimiento le salga fluido. Aquí puedes empezar a introducir el comando casa. Ahora, guiando solo con una mano, querremos obtener el mismo resultado. Poco a poco lo irá entendiendo y la mano solo te servirá para hacer el gesto, hasta que llegue un momento en que solo con el comando ya realice la acción. Practica y ya tendrás el lugar seguro para cuando lo necesite. ¿Y tú? ¿Te animas a probarlo con el tuyo?